warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa bihi nasta'inu wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil kirami ajma'in, amma ba'du. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadisi kitabullahi ta'ala, wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Wa bis-sanadil muttasil ilal imamil mufassirin wal muhadditsin, rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ani wa iyyakum fid darain, amin. Bapak Ibu jamaah yang berbahagia, istri para delegasi Allah, para tentara Allah. Kembeq pelungguh sareng sami disebut dengan tentara Allah? Baik laki maupun perempuan di sini disebut dengan tentara Allah. Karena pelungguh side tiang seniki baruq laloq sugul oleq medan peperangan. Pire bulan ibu-ibu, pire jelo, pire minggu berperang ibu-ibu, selama pas 30 hari bapak ibu niki berperang melawan hawa nafsu. Kembeq ampun perang hawa nafsu niki, bapak ibu, karena hawa nafsu niki selalu mengajak tiang pelungguh sareng sami kepada keburukan, kepada kejelekan. Oleh sebab niki, pelungguh sareng sami yang berpuasa di bulan Ramadan selama sebulan, selama 30 hari niki disebut dengan tentara Allah. Maka justru karena niki pelungguh side tiang sami baruq laloq sugul oleq medan peperangan, sehingga diberi pangkat oleh Allah, diberi gelar oleh Allah, tiga macam pangkat diberikan kepada pelungguh side tiang. Simbe pangkat si pertama, teparan ridaya, ridaku firman Tuhan. Dengan ridaku firman Tuhan ku diberikan pada hamba-hambaku yang berpuasa di bulan Ramadan, sehingga aku meridai firman Tuhan. Ini pangkat yang pertama diberikan pelungguh sareng sami. Sangka lamun tentara polisi dan perang niki, tebeng pangkat niki, tebeng pangkat niki. Lamun pelungguh sareng sami niki, dari strip-strip niki. Nah, lamun tentara polisi niki pangkat niki strip dulu. Anu niki benang niki. Jadi strip niki, jadi pangkat niki. Mu beleq pasang-pasang niki, para pangkat niki. Kalau pelungguh sareng sami jadi pangkat pelungguh sareng sami niki pertama, ridaya, ridanya Tuhan. Dengan sebab niki pelungguh sareng sami niki diberikan pangkat oleh Allah yang begitu tinggi, ridanya Allah niki dari dunia sampai akhirat tidak akan rusak, tidak akan habis ridanya Tuhan pada pelungguh side tiang. Ah, yang begitu adil. Aran baruq pelungguh sareng sami baruq sugul oleq medan peperangan niki. Aran tebeng pangkat, tebeng pangkat emas bintang ten. Mun tebeng rida Tuhan, beda tebait ibu. Beda tebait niki, pangkat bintang niki saq tepasang di cangkong ibu-ibu, atau tebeng pangkat salah dengan ridanya Tuhan. Lamun tiang rida tebait rida Tuhan niki. Pangkat niki jadi beleq aran niki, murah sede niki. Hak akan hancur niki. Lamun pelungguh sareng sami niki mati niki, pangkat niki ndeq naraq niki tejauh kubur niki pangkat niki. Tetapi dengan ridanya Tuhan dari dunia kubur sampai akhirat, tetap kubur, anu, ridanya Tuhan niki tidak akan rusak, akan hidup, akan ada selama-lamanya. Nah, niki. Si kedua, Bapak Ibu yang berbahagia, pangkat yang kedua yang diberikan oleh Allah bagi bagi pelungguh sareng sami niki siq berperang selama sebulan di dalam bulan Ramadan seniki adalah tidak ada lain adalah wa maghfirati, adalah ampunan Allah. Nah, niki. Tampun siq Allah Taala niki pelungguh sareng sami niki yang berpuasa di bulan Ramadan niki diampuni dosa banan pelungguh sedanten. Sebagaimana Rasulullah bersabda, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Yang apabila pelungguh sareng sami berpuasa di bulan Ramadan seno, maka diampun dosa banan pelungguh sedanten oleh Allah. Dosa-dosa yang sudah lalu dihapus, diampun oleh Allah. Inilah pangkat yang kedua diberikan oleh Allah bagi pelungguh sareng sami yang berpuasa di bulan Ramadan berupa ampunan Allah. Niki tampun siq neneq niki, Ibu, berembe susah niki, Ibu niki. Alhamdulillah, tampun niki dosa-dosa pelungguh sareng sami niki, saq berpuasa di bulan Ramadan niki. Pertah puasa niki, tampun dosa niki. Siq ketelu, pangkat atau jabatan yang diberikan, bintang diberikan oleh Allah pada pelungguh sareng sami yang berpuasa di bulan Ramadan seno. Apa pangkat yang tiga ini? Merupakan sawabakum ala siyamihim, bahasa Rasulullah, diberikan pahala, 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 pahala atas hasil jerih payah pelungguh sami-sami yang menjaga puasa di bulan Ramadan, diberikan pahala yang tidak ada bandingnya, tidak ada manusia yang mengetahui tentang pahala puasa Ramadan ini kecuali Allah yang tahu pahala besar, pahala pelungguh sareng sami yang berpuasa di bulan Ramadan. Itulah yang diberikan oleh Allah pada pelungguh sedanten niki. Yang ketiga, pangkat pelungguh sedanten niki merupakan pahala. Jadi, kira-kira pangkat dari Allah Taala ketelu. Pertama, ridha, ridhanya Tuhan. Kedua, ampunannya Allah. Kedua, pahalanya Allah diberikan pelungguh sedanten yang berpuasa di bulan Ramadan, yang berperang selama sebulan Ramadan melawan hawa nafsu. Mudah-mudahan justru karena niki, mudah-mudahan pelungguh sedanten niki banyak-banyak bertemu dengan bulan Ramadan yang akan datang. Amin, Allahumma amin. Niki. Laguq araq Ibu niki, baruq tampunan selapuq dosa dapat niki. Laguq araq ndeq tampunan dosa Ibu niki. Timaq jaq puasa 50 jelo, 1 jelo ndeq tampun dosa niki, Bu. Nah, niki. Berbeda potongan ibu-ibu niki. Nah, niki. Nah, niki ibu-ibu, jari bapak ibu yang berbahagia, araq ndeq tampun dosa dengan sane, apa namanya, timaq jaq puasa sejelo, puasa sebulan niki ndeq tampunan dosa siq Allah Taala. Berbeda potongan dengan saniki, Rasulullah bersabda niki, Mbe lueq potongan dengan sane tampun dosa ibu-ibu niki, dengan sane bedemen niki. Laguq dah, ibu-ibu, niki araq bae sane bedemen ibu niki. Timaq jaq puasa 50 jelo, 60 jelo puasa ibu, laguq tedemen jadi tampun dosa niki. Laguq dosa sama manusia, laguq dosa jaq hubungan dengan Allah tetap diampun. Laguq dosa antara sama manusia niki tidak diampun, sehingga pelungguh sareng sami niki berjabat tangan dengan bedemen. Oleh sebab niki, maka diadakan halal bihalal, ada siapa dia saling ngebat, saling ngebat, saling batur, sekali tidak bedemen, baru diampuni dosa pelungguh sedanten sesama manusia. Nah, niki. Nah, ya, perkara halal bihalal niki. Karena dia bedemen niki, ibu-ibu, puri teparan, ibu-ibu, haram biharam, puri teparan. Nah, lamun saling iur, haram biharam, puri teparan. Saling dendam, saling sikut, kance batur, haram biharam, puri teparan. Oleh sebab niki, pelungguh sedanten niki baru diadakan halal bihalal, yang haram niki akan menjadi halal. Niki, ya, sebab niki perkara halal bihalal niki. Niki. Sehingga Tuhan berfirman di dalam Al-Quran niki, apa firman Tuhan? ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله، وحبل من الناس. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا. Diliputi pelungguh side saniki oleh kehinaan, oleh kenistaan, oleh kerendahan. Niki. أينما ثقفتم، أينما ثقفتم, di mana saja pelungguh side niki berada, baik berada di tengah hutan, di atas gunung, di dalam lautan, di mana-mana, di dalam gedong niki, diliputi oleh kehinaan pelungguh side niki. إلا بحبل من الله, kecuali pelungguh side niki berhubungan dengan Allah. Mereka tidak berhubungan dengan Allah, ibu puasa pada saat mengalami, jaga pelungguh side dan berhubungan dengan Allah. Berembe tetep berhubungan dengan Allah, nah, sembahyang lime waktu. Nah, niki. Berembe tetep berhubungan dengan Allah, ya, nah, niki. Zikir ojok ini. Berembe tetep berhubungan dengan Allah melalui lime empat perkara. Pertama, mujahadah. Apa arti mujahadah? Sono bersungguh-sungguh memiliki beribadah minta ampun kepada Allah. Siq kedua, jalan te menghadap ojok Allah ni berhubungan dengan Allah saniki teparan aran muqabalah. Apa arti muqabalah? Selalu adalah berhadap dengan Tuhan itu masih jauh. Jauh masih niki. Masih ada jauh, jalan jauh niki. Siq ketelu, pelungguh sareng sami niki cara berhubungan dengan Allah saniki berbeda dengan mukafahah. Oleh teparan saling berhubungan dengan Allah, tapi sudah jarak dekat, rapet niki. Mele rapet ke jadi ibu-ibu, tetep ingat nenek senu, tetep zikir, jangan rapet menjadi ibu, nanti. Wan saniki, Bapak Ibu yang berbahagia, siq keempat, siq ketelu niki, apa ni teparan? Teparan aran mujahadah, muqabalah, mukafahah, siq keempat teparan musyahadah. Apabila pelungguh side sami dong gawe siq teparan musyahadatul haq niki, pandang saling pandang dengan Allah, maka pelungguh side saniki dituntut oleh Allah untuk memandang kepada Allah. Itulah cara pelungguh side saniki hablum minallah, saling berhubungan dengan Allah. Pelungguh side saniki berhubung dengan Allah, maka Allah akan menghubungi pelungguh side saniki, namanya musyahadatul haq, kulit teparan niki. Oleh sebab niki, diadakanlah pelungguh side saniki halal bihalal dengan Tuhan. Berbeda dan berbeda pada halal bihalal dengan Tuhan niki, dengan nenek niki. Wah, dia gawe salah, langgaran perintah Allah niki. Kadang-kadang ini ke, laguq tiang girang, dah masih laguq mudah-mudahan dah ampun dosa tiang sini, jadi, nah, niki. Ini kena gawe niki, langgaran Allah, larangan Allah tadi, nah, niki. Oleh sebab niki, bila pelungguh side niki mengerjakan larangan Allah, menabrak perintah-perintah Allah, ingkar pada perintah Allah, maka disuntut pelungguh side niki halal bihalal dengan Allah. Berembe tetep halal bihalal dengan Allah, dengan lain minta ampun kepada Allah. Sembah Allah, ingat Allah, dan senang selalu pandang-pandang Allah. Ya, cara pelungguh side niki berhubungan dengan Allah, halal bihalal dengan Allah. Siq kedua, wa hablum minan nas. Pelungguh side niki wajib berhubungan dengan agamanya Allah, wajib berhubungan dengan manusia, dengan manusia. Kembe kota berhubungan wajib manusia dengan manusia. Laguq pelungguh sareng sami ndeq berhubungan manusia dengan manusia, bisa pelungguh sareng sami niki, bisa bahaya. Bisa sempit, bisa miskin niki. Silaq, lamun ndeq seru ibu. Lamun tebeli beras, beli ibu, warung. Ya, tebeli minyak, beli itu, hubungi tukang warung. Nah, ini cara hubungan manusia dengan manusia. Nah, lamun tebeli, dia beli hubungan manusia dengan manusia, kecil kehidupan pelungguh sareng sami. Susah hidup. Oleh sebab niki, lamun beli niki, beli minyak, beli sie, beli garam, beli segala-gala, warung lain itu, boleh ke warung niki. Nah, niki. Jadi, hablum minan nas, berhubungan manusia dengan manusia. Yang apabila pelungguh side niki suka kuat berhubungan manusia dengan manusia, otomatis kehidupan pelungguh side niki akan menjadi lebar, akan menjadi luas niki. Nah, niki. Jadi susah murah menjadi. Lamun temen lebih beras niki, dia beli ke warung, susah hidup niki. susah. Nah, niki. Ndeq tebeli minyak niki, ndeq tebeli jok warung, susah irup niki. Nah, oleh sebab niki, hubungan dua macam niki wajib pelungguh sareng sami niki menjalankan wajib dekat, wajib dekat akrab dengan dua macam ini. Hubungan dekat dengan Allah dan hubungan dekat dengan manusia. Selamat pelungguh side tiang, selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Allahumma. Kira-kira bau ngerti ibu-ibu atur jari niki? Bau paham ibu? Nah, niki. Ini perlu cara dari manusia, ibu-ibu niki. Nah, niki. Perlu ganti dari manusia niki. Nah, niki. Jadi, hubungan pelungguh side tiang niki, ndeq kawon ndeq tetep wajib rapet hubungan pelungguh side niki dengan Allah, karena Allah niki memberikan rezeki kepada pelungguh side tiang, karena Allah niki memberikan kehidupan pelungguh side tiang, karena Tuhan niki akan memberikan kematian kepada pelungguh side tiang, karena Allah niki akan memasukkan pelungguh side tiang ke dalam surganya Allah. Dengan lain, jadi wajib rapet kance dendeq. Sekedua wajib rapet kance manusia niki, wa hablum minan nas niki, hubungan manusia dengan manusia, laguq, laguq. Hubungan manusia dengan manusia, ini putuq, ini retak, ibu ni. Araq jaq manusia niki, ibu, manusia dengan manusia. Ini retak, ini putuq. Ini tersalin benar. Oleh justru karena niki, Bapak Ibu yang berbahagia, diadakanlah halal bihalal maraq tanda seniki. Nah, adat dengan lalu niki jamaah tulang-tulang niki tetep maraq halal bihalal niki. Betul-betul kangen niki jari niki. Kangen niki kance dendeq, kangen niki kance manusia niki. Dese-dese selain niki araq halal bihalal niki. Jam sabaraha jebul barang main niki. Lamun jangka bulan nilai 100. Jebul lebaran, puasa dan jodoh, langsung makan halal bihalal. Inilah ulam-ulam. Jatuh nomor satu. Nah, ibu-ibu, nomor sekian di ulam-ulam ni. Istilah ibu bilang masjid niki, ibu, di dalam, alhamdulillah, niki. Alhamdulillah. Ni. Ha, niki, ibu-ibu. Oleh sebab niki, Bapak Ibu yang berbahagia, basen Rasulullah tentang kelebihan halal bihalal niki, "Inna abwabul jannati tuftahu yaumal isnain wal khamis, wa yughfaru li abdi la yusyriku billahi syai'a, illa rajulun bainahu wa baina akhihi syahna'un. Faqala unzuruhuma hatta yasliha marratain." Base Rasulullah, sungguh-sungguh pintu surga dibuka tiap hari Senin dan tiap hari Senin. Tiap hari Senin dan tiap jelo Kemis dibuka pintu surga selebar-lebarnya. Fayughfaru li abdi, maka diampun dosa benda hamba-hamba Allah, la yusyriku billah, yang tidak syirik kepada Allah. Nah, kalau ibu-ibu tidak araq syirik, lamun dia belum ni, jadi insyaallah. Bau syirik serius, ini dengan syirik ni, mudah-mudahan niki. Syirik niki, siapa dua betul dia, syirik ibu-ibu. Nah, niki mudah-mudahan ibu-ibu niki, kena syirik niki. Illa rajulun bainahu wa baina akhihi syahna'un, kecuali saq ndeq tampun dosa benda dengan seno, bainahu wa baina akhihi syahna'un, di antara pelungguh side tiang niki dengan di antara para saudara-saudara kita. Syahna'un yang tidak tegur sapa. Ya, dia bedemen, maraq atur seorang itu. Dan tampun dosa salah dengan saling demen, saling tegur sapa niki. Faqala, bersabda Rasulullah, "Unzuruhuma, lihatlah keduanya, orang yang tidak tegur sapa itu, hatta yasliha, sehingga dia berdamai di antara keduanya yang tidak demen dan saling demen ini." Nah, niki. Andin ibu-ibu, due terjadi niki, dia sekian dua. Dia bedemen sampai ninggal, dia bedemen ibu niki. Araq ibu niki, araq masih toko di rumah yang araq. Sampai ninggal dia bedemen ibu-ibu. Berembe antar, ada saq tampun dosa dengan saq mate niki. Dengan saq mate saq masih idup niki, berembe antar. Ada saq tampun dosa kedua. Sangkaq saq mate dia bedemen niki. Sehingga bahasa Rasulullah, hatta yusliha, sehingga berdamailah dengan keduanya, baru diampun dosa benda keduanya. Laguq adeq sekeq mate, sekeq irup niki berembe nentang. Baca Fatihah, bahasa ulama, baca Fatihah dengan soh mate ke diri benar, maka tampulah dosa diberiku. Nah, niki. Baca Fatihah dengan soh mate ke, kajian saya pada menolak ibu. Nah, niki. Bila perlu sedekahan ibu, mana-mana secangkir air. Nah, mana ibu. Jadi, ampun insyaallah, menurut bahasa ulama, ampun dosa benda, dengan saq mate no, dengan saq irup no. Saq masih irup no, baca Qul Fatihah, dengan saq kaji dia benda no, saq mate niki. Nah, jadi insyaallah, ampunan dosa benda kedua ibu, kan niki. Pira tuan ibu, bekas semayang baca misalnya, kangkung jadi teman, Al-Fatihah, khususan li arwahi, kangkung Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan Rabbil Alamin, tiga tutup niki. Inaq araq tawon ibu kan. Nah, niki. Inaq araq tawon niki, tetep demen ibu ni. Lamun masih pada irup, siro si batur tetep demen. Lamun nak mate niki, tawon si batur pada demen niki. Nah, cara rahasia ni depan niki. Mudah-mudahan ibu ni. Kemudian kelebihan-kelebihan tentang halal bihalal niki. Rasulullah bersabda, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufir lahuma qabla an yatafarraqa." Apabila dua orang Islam berjumpa, bertemu keduanya orang Islam sedikit, pada bedemen kalau niki, ya. Dia bedemen niki. Pada orang Islam, pada bedemen niki. Dia bilang siap, dia bilang dia bedemen niki. Idza laqiya muslimaini fayatasafaha, kemudian saling berjabatan tangan keduanya dengan Islam seru. Ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Diampun dosa benda keduanya ini sebelum ia berpisah. Ndeqman saling piring, wah, tampun dosa Allah Taala. Keduanya, ada nara dosa maq kampung ke jaman lembai niki, maq lembai niki, maq kampung niki. Jadi tampun dosa keduanya maq lembai niki, maq kampung niki. Sedelman, bekening, ndeqman berpisah niki. Niki kelebihan silaturahim atau halal bihalal. Nah, niki. Kemudian tentang halal bihalal niki, Bu, tentang kelebihan-kelebihan tentang halal bihalal atau silaturahim niki, sabulasan jadi kenalan halal bihalal niki, silaturahim, mulai tepahan niki. Laguq uwah saq taek ulama Aceh teparan Buya Hamka teparan, baruq tepinaq tekarang aran apa, halal bihalal niki. Niki. Uwah saq niki, Bapak Ibu yang berbahagia, tentang halal bihalal niki, kelebihan niki, woi, kalau kelebihan niki, pertama, "Man sarrahu an yamudda lahu fi umrihi wa yunsa'a lahu fi rizqihi, falyattaqillah wa yasil rahimah." Sai-sai ni antara pelungguh side tiang saniki mele belo umur, mele panjang umur pelungguh side tiang saniki, wa yunsa'a lahu fi rizqihi, dan pelungguh sareng saniki mele rezeki saq lueq, mele rezeki saq lapang, mele rezeki saq berkah. Berembe tentang Bapak Ibu niki? Niki. Berembe tentang Bapak Ibu niki? Falyattaqillah wal yasil rahimah. Hendaklah pelungguh side saniki banyak bertakwa kepada Allah, banyak beribadah kepada Allah, banyak berdoa kepada Allah. Insya Allah, rezeki pelungguh side akan mudah, akan luas, akan banyak sekali rezeki pelungguh side. Wal yasil rahimah, dan hendaklah pelungguh side saniki banyak silaturahim. Ojok bale, ojok bale batur, si A, si B, si C terus niki. Kuat-kuat pada saling lalu saling lain ojok batur niki. Nah, kelebihan ibu-ibu, lamun lalu ojok lain batur, tebean ke bapa si batur. Nah, niki kan mudah niki, niki. Padahal umpama ibu dia Malaysia di bale niki. Lalu ojok bale batur, bale. Cerita, nah, dari sini riwayat. Tapi yang mesti silaturahim, nah, jadi merupakan silaturahim ini merupakan terbukanya pintu rezeki, terbukanya pintu rezeki yang luas berkah silaturahim. Oleh sebab itu, ibu-ibu, banyak-banyak silaturahim, lain batur, lalu ziarah kance batur, murah ate manusia ini, murah ate batur. Lamun meno ibu-ibu, rendah hati si ibu-ibu ni. Sehingga atas masih bercerita. Rendah-rendah ibu. Bisa periak batur. Nah, ini ibu-ibu. Periak batur ini. Lamun bercerita selapuq kedue dari balik, oh, kita terbiasa batur. Nah, jadi biasa-biasa, rendah-rendah, rendah tinggi. Jadi periak dengan ibu. Nah, ini kelebihan tentang silaturahim ini. Rasulullah, nah, Rasulullah ni kalau berhubung ni. Nah. Ay yamudda lahu fi umrihi, bahwasanya Allah memanjangkan umur pelungguh side niki. Hendaklah pelungguh side niki banyak silaturahim dengan Allah, banyak ziarah dengan Allah, banyak berdoa kepada Allah, banyak beribadah kepada Allah. Insya Allah, umur pelungguh side niki akan dipanjangkan oleh Allah. Yang kemudian, yang berikutnya, wal yasilu rahimah, dan pelungguh side niki banyak-banyak silaturahim, banyak-banyak halal bihalal dengan sesama tetangga, sesama manusia niki. Insya Allah, rezeki pelungguh side niki akan luas, akan menjadi banyak rezeki pelungguh side niki. Niki kelebihan silaturahim. Niki. Oleh sebab itu, Bapak Ibu yang berbahagia, berembe tetap bersikap ibu-ibu kance batur laguq perlu tetap bersikap ibu-ibu. Nah, sikap kance batur rendah ibu-ibu, ingat ibu-ibu. Ndeq bae atas lalo jari ibu. Ada terendah diri kance ite. Dengan bedoe misalnya, ite jadi bedoe, ite jadi beriak dengan jadi. Nah, jadi rendah hati. Besen Neneq dalam surat Ali Imran ayat 159, apa besen Neneq? فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Inilah jadi pegangan Bapak Ibu yang berbahagia. Berceritakan ayat seni, Bapak Ibu berpegang teguh pada ayat seni, otomatis pelungguh side niki neneq periak, manusia periak, Bapak Ibu. Ini tetafsir ibu-ibu ni, aku bagus dengan ibu-ibu, jadi pegangan ibu-ibu. Selapuq di dalam. فبما رحمة من الله لنت لهم. Dengan sebab rahmat Allah yang diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, لنت لهم, Nabi Muhammad seno lemah lembut ojok kance manusia. Andai pun Nabi Muhammad kasar dengan manusia di dalam agama Islam. Tidak ada beda ikuti Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad lemah lembut kepada orang Islam, lemah lembut kepada orang kafir, sehingga orang-orang itu berduyun-duyun masuk Islam. Apabila pelungguh side niki lemah lembut ate kance manusia, lemah lembut kance Allah Taala, otomatis pelungguh side niki due kance teman, due kance sahabat niki. Ah, lamun keras ate niki, dia batur, takut batur niki. Nah, sebab niki ibu, lemah lembut ibu-ibu niki. Ya, besen Neneq niki, wajar pelungguh side niki. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Seandainya Abu Muhammad itu فظا غليظ القلب, keras hati, لانفضوا من حولك, niscaya umat manusia jauh daripadamu. Justru oleh karena itu, pelungguh side niki, apabila pelungguh side niki keras ate pelungguh side niki kance batur, ndeq araq kance bener takut batur niki. Tetapi apa justru karena nike apabila pelungguh side niki selalu lemah lembut ate pelungguh side niki kance manusia, selapuq dengan teman pelungguh side niki, selapuq jambe apa-apa siq batur. Nah, oleh lemah lembut, Bapak Ibu yang berbahagia. Tidak baik keras Bapak Ibu niki. Tadi kebesen Neneq niki, tidak berhubung Neneq niki. Ah, niki. Ye ntan, lueq de jelo lagu batu, lueq ikut te batu, lueq demen, lueq sahabat, lueq kenalan niki, lamaq lebur kance batu niki. Nah, jadi, "Walau kuntu fazzan ghalizal qalbi min haulik," jikalau aku berserak hati, maka manusia itu akan menjauh daripadamu. Ini adalah bagi kepedaman darah balik siq batu, namun keras hati. Nah. Oleh sebab niki, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amri. Ande, ande. Nah, ande, ande pelungguh side niki. Dengan wah sakiti ibu-ibu niki. Wah sakiti siq batur, wah tehine siq batur, wah tetiur lantur siq batur niki, berbeda harap. Wah, aduh, maafkan apa dah mereka. Maaf, Pak, dia bilang selalu. Ite bilang ke maaf. Oh, ini semeton ke maaf. Ite yang maaf saq tiur niki. Nah, itulah baru dengan selalu. Betul-betul orang itu Islam. Itulah orang itu beriman. Betul baru orang itu dekat dengan Allah, dekat manusia niki. Ada niki yang ngampun saq tiur niki. Ini dengan saq, ada tadi dengan saq iur-iur, dengan saq hine nun, ndeq ngampun. Ada ite saq tehine ndeq ngampun dia. Lah, wah hine ke semeton, kira-kira aku maaf ke semua ni. Nah, menurut. Tu, malu tu dengan terus, rendah dengan terus, tipu niki. Ite ndeq ngampun ni. Kaya bersebut niki. Fa'fu anhum, maka ampunilah mereka, wastaghfir lahum, dan minta maafilah mereka dan ampunilah mereka. Nah, jadi minta maaf, diampuni dengan bersalah kita tu. Nah, jadi, lamun ye sekati tu ni. Ada sekati ibu-ibu saya. Allahu Akbar niki. Laguq sisa sekat, ye ku beli dari situ pada sini niki, sisa sekat lalu niki. Ada murah dia, dia perlu nak beli bagian niki. Nah, niki. Mudah-mudahan ibu-ibu ni, namun ketawa dengan ibu-ibu niki, wah, luar biasa ibu-ibu niki. Kemudian, "Wasyawirhum fil amri," dan hendaklah kita musyawarah segala masalah, segala sesuatu yang kita bangun, yang kita buat, yang kita macam-macam pikir, hendaklah kita musyawarah fil amri dalam segala urusan niki. Maraq panitia pembangunan masjid, kuat musyawarah ibu kan? Nah, itulah. Jadi masjid niki dengan berdasar musyawarah niki. Ane dengan musyawarah ni senang niki. Nah, tapi pengurus-pengurus masjid, pegawai-pegawai masjid, pengurus masjid niki sering musyawarah, maka terjadilah masjid dengan cepat niki. Berkat musyawarah. Juga kerja pembangunan juga begitu juga ibu. Ada naraq bisa ada beli bangkat ibu, beli kebun kerja di Sempi je. Nah, harus musyawarah ibu kan? Musyawarah dengan bapak dulu. Nah, itulah. Barang dan musyawarah ini tuntas masalah ibu. Nah, dan apabila bapak ibu sering musyawarah dalam segala sesuatu dan segala perkara, maka tercetuslah, maka mudahlah kita atasi segala perkara ini. Inilah kelebihan musyawarah. Nah, ini. Fa idza azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Apabila sudah mupakat, bulat mupakat, bu, sama tujuan, sama ide, fatawakkal 'alallah, hendaklah pelungguh side niki selalu bertawakal kepada Allah, berserah diri kepada Allah. Sungguh Allah Maha Suka, Maha Senang pada pelungguh side niki selalu berserah diri kepada Allah. Nah, serah diri ke neneq niki. Neneq serah yang ditulis niki. Neneq udah datang, neneq ditulis. Dia neneq serah diri. Dia serah diri ke tidak amat, dia salah niki. Serah diri ojok neneq niki. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Sungguh Allah sangat suka, sangat senang pada hambanya yang selalu berserah diri kepada Allah. Nah, niki. Ingat ibu nggih, yang penting lemah lembut ate. Ibu kan kunci di masjid ya. Apabila ibu lemah lembut ate ibu-ibu niki selapuq dengan periak ibu-ibu. Nah, jadi saq susah, jadi murah, nah, saq sempit, jadi luas niki, lamun lemah lembut niki. Nah, niki. Aku dah. Wan seniki, Bapak Ibu yang berbahagia, masih dalam lemah lembut niki disebutkan dalam sebuah hadis Rasulullah bersabda, Isiq perlu saq aran lemah lembut ati niki, isiq perlu saq aran rendah diri niki. حرم على النار كل خير لين سهل قريب من الناس. حرم على النار كل خير. Diharamkan api neraka akan menyentuh tubuh pelungguh side tiang seniki. كل خير, tiap-tiap orang yang selalu rendah diri. Nah, niki. لين, lagi lemah lembut. سهل, murah. Mbe kene murah, murah bantu-bantu, murah tulung bantu. Adeq naraq dengan gawe rumah niki, lalo bantu-bantu. Adeq naraq dengan kematian, lalo bantu-bantu, lalo bantu. Niki namanya سهل. Ya, apabila pelungguh side niki bersifat سهل niki, lemah lembut ati pelungguh side, suka tolong orang niki, otomatis api neraka ndeq sentuh awak pelungguh side tiang. Niki. Wan seniki قريب من الناس. Malik قريب من الناس, adeq dekat jok manusie niki, rapet jok manusie, dekat manusie niki, patuh bener. Adeq patuh bae niki, ibu-ibu niki. Lamun awak sekarang manusie niki, dia bae saling juru lantur niki, ibu-ibu. Kembali dia ganti. Mai, anu saling juru niki, ibu-ibu. Padahal barang dia tahu, kembali mai lantur niki, murah. Cuma dengan ngomong masuk dulu. Iya, madu, iya, iya, madu, iya, iya, madu. Nah, ini doang tadi memang. Lalu enggak ada. Aku untung ibu-ibu rasa halal bihalal silaturahim ini. Ya, cinta kasih. Lamun tempat saling yur batur, saling demen kerja batur, saling sin kerja batur. Enggak cinta kasih. Halal bihalal silaturahim kerja batur. Rendah diri jok batur. Hayyin, lemah lembut, layyin, malik lemah lembut secara lemah lembut, sahlun, murah bantu batur. Nah, dia datang batur misal, mat, sehingga kepeng julu sejuta, julu hari perlu lalu, beh, sejuta niki. Ada dengan datang, mat, cepat siap kepeng 100, lamun tu boleh niki, bantu batur 100 niki. Nah, niki tidak disentuh oleh neraka niki. Sahlun, murah bantu batur, nah, niki. Qaribun minan nas, paling dekat dengan manusia yang terapat niki. Jadi ke arah lain segala batu, kalau dia datang, nah, harus bayar, dia betul, dia dengan harus datang, apabila ada segala apa juga harus hadir untuk batu sendiri. Namanya qaribun minan nas, dekat dengan manusia, bertolong-tolong dengan manusia, saling bantu dengan manusia, insya Allah, hurrima 'alan nar, diharamkan api neraka menyentuh tubuh pelungguh side tiang niki. Niki. Wan saniki, Bapak Ibu yang berbahagia, ngantok ibu-ibu dulu, jadi itu. Berarti ini bos muda ini. Setahun ini, karena dia ini. Yang bercerita seni ibu. Pesen ulama hikmat niki, dia pesen Nabi, dia pesen nenek niki. Ruang kelebihan dengan beseni de, kelebihan dengan beseni mame, halal bihalal, ibu kance bapaq, bapaq kance ibu niki. Berembe ruang pahalen dengan perempuan seno, ojok sebaben, ojok selakian. Pertame, nah, maaf ibu ni, agak nyampur jok ibu ni. Maaf dulu, terima maaf. Ni pada terhapus ni, kita lebih dulu, jangan nyampur maaf niki. Pertame, ruang kelebihan-kelebihan pahala dengan ini ojok sebaben seno. Pertame, mandi junub. Nah, dengah ibu ni kami, nambah kena baru, kita bersih juga. Pertame, dengan senino mandi junub, seorang istri disebabkan berhubungan dengan suami, mandi junub dengan ine disebabkan berhubungan dengan sine mame bebian, lebih baik dari bersedekah 1000 ekor kambing kepada fakir miskin. Lebih baik dengan mandi junub kance semame mano, lebih baik daripada sedekah 1000 ekor kambing. Wah, sedekah seekor kambing, Ibu. Ya, murah, Ibu. Seekor kambing, 1000 ekor kambing, bila Bapak Ibu mandi junub dengan sebab berhubungan dengan bapak bibian ini, mandi junub, lebih besar pahalanya dengan bersedekah 1000 ekor kambing pada fakir miskin. Nah, 1000, Bu, Ibu niki. Nah, tu ibu. Ni sinetron lagi ni ibu ni, noh. Nah, ni. Jadi, maaf, ibu-ibu ni. Oh, ya, soalan ni ibu, dia nyambut ni. Nah, ni. Siq kedue, Bapak Ibu, ruen kelebihan-kelebihan dengan nine sano ojok semanun seno, makanan yang disediakan oleh istri pada suaminya lebih baik dari gerakan haji dan umrah, lebih baik oleh dengan ada haji daripada umrah. Makanan yang disediakan oleh istri kepada suaminya. Biasa kan maraq niki, lain-lain kan laguq mangkin jaq niki. Dia berarti si kando, siap, gege kando, gege nasi ni, mun lengkap si dulang niki. Isi ketebolan niki kan. Cerai kan. Nah, niki disediakan oleh suaminya niki. Masih mangkin ibu. Otomatis pakai ini serba jejer itu, jepos, dapat lagi di ini, otomatis mati. Apa termasuk menyediakan suami lima dari ini, lima dari jepos ini, termasuk menyediakan suami. Makanan yang disediakan oleh istri pada suaminya. Nah, tapi bagus-bagus ibu ini, istilah ikhlas-ikhlas ibu ini. Lebih baik daripada haji dan umrah pahalanya ibu ini. Nah, ini luar biasa ibu-ibu ini. Kan agi-agi ibu nasi, kando, segala, melengkap isi tempat biasa kan. Wah, luar biasa ini ibu. Atau kelewat itu, satu ibu lah, bapak niki si tes cangkir atau kudu cangkir atau air putih, beri dibilang kelewat ini. Luar biasa niki ibu-ibu niki. Pada niki ibu-ibu niki tahu-tahu, ibu tahu pada niki. Siq ketelu, Bapak Ibu yang berbahagia, ruen kelebihan-kelebihan ibu-ibu terhadap suami niki. Minuman air yang disediakan oleh istri tidak akan putus ganjarannya dari Allah pada istrinya. Jadi air ini, ha, lagi nak berduduk semua kakak. Nah, betul. Jadi, pahala saq taginem jabaq-jabaq, ibu-ibu, pahala saq taginem ojok bapak niki, jadi pahala niki dia putus sampai kiamat pahala niki. Niki ibu-ibu niki. Luar biasa. Kan sepele ibu-ibu niki. Mereka nginem niki. Sepele kelihatannya, tapi pahalanya tidak akan putus ganjarannya sampai hari kiamat niki. Diberikan ibu-ibu kepada bapak ini yang beri cuma air secangkir, kopi kah, teh kah, atau air putih kah niki. Nah, niki tergantung selera bapaknya. Lamun selera kopi, yang kopi, lamun selera teh, bere teh, lamun selera putih, bere putih kan niki. Nah, niki luar biasa niki, Ibu. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia, yang terakhir Bapak Ibu yang berbahagia, yang menggembirakan terhadap suaminya siang malam niki, maka otomatis tunggu sedanten niki diberikan pahala yang tidak habis-habisnya sampai hari kiamat. Kita ke sini ibu-ibu ni, bapak, alo-alo, baik gembira jorak-jorak ya dalam daripada sini niki, otomatis tunggu sedanten niki dapat menggembirakan suami niki, maka pahalanya tidak akan putus sampai hari kiamat niki. Inilah silaturahim ibu dengan bapak. Alhamdulillah, bapak dengan ibu niki. Gampang ibu niki, alhamdulillah. Nah, ibu-ibu niki wah pengonek ibu-ibu niki, ada sejam Pak Ustaz niki. Jam berapa? Hah? Memang. Jam 2 ibu-ibu dalam sini, ibu-ibu ngonek lagi. Oh, jam 12, kering. 13 menit. Benar waktu. 13 menit, ibu-ibu, sekali, kelompok ibu-ibu. Jadi setahun ibu-ibu. Wan saniki, Bapak Ibu yang berbahagia, luar biasa antara halal bihalal antara ibu dengan bapak niki. Luar biasa niki, halal bihalal. Nah, jadi kembali ke silaturahim niki, Ibu-ibu. Silat artinya berhubung, bersambung, silat itu. Rahim artinya saling kasih sayang. Silaturahim niki, Ibu, rahim. Silaturahim si pertama, Man qata'ani qata'ani Allah. Sai-sai menyambung akan tiang, maka Allah menyambung akan dia. Barang siapa memutuskan akan tiang, Allah memutuskan akan dia. Berembe tersambung silaturahim, sambung rahim. Berembe terputus silaturahim, putus silaturahim. Silaturahim niki, rahim niki, ibu tahu rahim niki. Tuh, dalam kan ibu tahu. Lamun rahman, beda rahman niki. Dia juga ibu bagian. Dia juga bapak, dia juga. Duluan bapak, kemudian si ibu. Kemudian bapak masih dari kandungan bapak sendiri, dari kandungan ibu bapak. Pertama, kandungan dalam bapak niki wadi, mazi, mani, mani. Bapak, bapak berdiam dulu, kemudian ibu. Kemudian bapak. Bapak diam dulu, masih, bapak aku udah tahu si ibu-ibu. Bapak diam dulu, bapak diam ibu. Ada sentianan si bapak niki macam-macam. Wadi, mazi, mani, mani. Wadi, air, masih jernih. Mazi merupakan air dekat, dekat, dekat ibu. Mani sudah kental, mani pun. Tatkala dipindahkan dari bapak ke ibu, baru berdiam ibu, berdiam ibu. Oleh sebab niki, Bapak Ibu yang berbahagia, oleh sebab niki wajib untuk taat kepada bapak. Bakti kepada bapak, akan ibadah. Karena bapak waktu yang besar sami, inaq waktu yang besar sami selama 9 bulan. Yang bermaksud nenek dengan surat. Empat ayat 14, bermaksud nenek. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله.